Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират дийцаргахь хьадогӀуш дара вай. Вай Делан Элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, историно ша винчу хенах дуьйна дӀакхалхалц, шад долу дахар дӀадаьззина долу, жима а, доккха а ца дуьтуш. Муьлхха а дакъа вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарех вай хьалаьцча, цунах муьлххачунах а вайна пайда эца пайда а болуш, эца доккха масал а долуш, шен дахар а дитина дӀавахана Элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай Делан Элча 40 шо кхаччалц йолу хьалхара дийцарш, цуьнан сират дийцара вай, хӀинца 40 шо кхаьчча доладелча, цуьнан 40 шо улле ма-даханехьа, АллахӀ Дала ша вала деза дарийтара боху цунна. Вай Делан Элча шега пайхамаралла доссале, ГӀарул-Хьира бохуш йолу цхьана пещере, цхьана лаьмнашкара цхьана пещере дӀа а воьдий, чу чохь ша Ӏаш хилла. Цо хӀун болх беш хилла те, хӀун Ӏибадат деш хилла те вай Делан Элчано цу пещерехьа, цу гӀарехьа аьлча, Делан Элча шена даа, мала а оьций, цу гӀаре дӀа а воьдий, наггахь 10 де доккхуш хилла боху цо, наггахь 20 де, наггахь бутт герга хан йоккхуш хилла боху. Цу гӀарехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша АллахӀа кхоьллина долу, АллахӀа кхолламашка хьоьжуш, цуьнах пример оьцуш, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамарах дисина хилла долу Ӏибадатах, Ӏибадат деш, иштта хан йоккхуш хилла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу гӀарехь. ТӀаккха АллахӀа вай элира, муьлхха а дакъа хьалаьцча вай Делан Элчан дахареха, цунах эца доккха масал долуша, иштта сират дуй, иццал дахар дуй Делан Элчан. АллахӀ Дала деза дарийтина дара боху цунна. Ша валар, ша шен дахаран ойла ярна деза дарийтина дара АллахӀ Дала цунна. Цунах лаьцна Ӏеламнах боху иштта ша а ваьлла, цунах, шен дахарах ойла ярх лаьцна Мухьаммад Рамадан Бути, АллахӀ къинхетам бойла цунах, «Фикъху сира» бохуш долу шен жайни чохь дийцина цо. «فهي توضيح أن المسلم», боху цо, баккъала бусалба сага, «لا يكمل إسلامه», цуьнан ислам дуьззина хир ма дац хьуна боху. «مهما كان متحليا بالفضائل قائما بألوان العبادة». Цо массо а кепара Ӏибадат и деш хиларх и бусалба саг, ламазаш деш, марханаш кхобуш, и мел долу Ӏибадат и деш хилчи а боху, цуьнан ислам дин дуьззина хир дац хьуна, цуьнан ийман дуьззина хир дац хьуна боху. «حتى يجمع إلى ذلك ساعات من العزلة». Ша а ваьлла, цо цхьа сахьташ шен билггал даххалц. Масалан, вай ламазаш до вай, ламазаш дечу хенахь вай ойланаш цхьана уьдуш хуьлу вай. Марханаш кхобу вай, марханаш кхобучу хенахь къинош летош хуьлу вай, мацалла бен цу марханна кхин гуш хӀума ца хуьлу вай. Иштта кхидолу Ӏибадаташ хуьлу, масалан, сагӀа ло вай, и сагӀана царний рияъ хуьлу хьан, Ӏалия, ма ас делира сагӀа, аьлла, суна цхьа дага хӀума оьхуш хуьлу цунна. Амма ша а ваьлла, хӀора адаман тӀехь ду-кх боху. И адам ша а даьлла, баттахь хуьлийла цхьана сахьтана, я шина сахьтана хуьлийла, хьо йи ваьлла, массо а хӀума дӀа а тесна, сан дахар мича доьдуш ду те? Сан дахарехь со къинош дукха летош ву те, я дика Ӏамалш дукха еш ву те? Сан дахар мича агӀор доьдуш ду те, диканна агӀор доьдуш ду те, я эрна хан йоьдуш ву те со, аьлла, хӀоранна ша а ваьлла, цхьа хан хила еза боху. Нагахь санна и хан йоккхуш хьайн дог, хьайн са хьо цӀанъеш валахьа, тӀаккха хьан ийман дузар ду хьуна боху. Ахьа, тӀаккха цул тӀаьхьа боху. АллахӀ веза веза олу вай. Уггар дуьхьал АллахӀ, цуьнан элча а веззалца ийман дуьззина хир дац олу вай. Амма АллахӀ веза муха веза? Ӏеламнах боху: «إنما الوسيلة إلى محبة الله». АллахӀ везарна тӀекхачар некъ бу хьуна боху, «بعد الإيمان به», цуьнца ийман диллинчул тӀаьхьа, «كثرة التفكير في آلاء الله». АллахӀ Дала кхоьллина долу хӀуманашах ойла яр ду боху. Масалан, хьовсийла вай, лаьмнаш АллахӀ Дала кхоьллина долу. АллахӀ Дала кхоьллина болу хӀорданаш, АллахӀа кхоьллина кхара. АллахӀан ницкъ вай цу кхоьллина долу цу хӀуманаш царний, вайн гар царний, цуьнца ойла яр царний. «ونعمه», АллахӀ Дала хьуна делла долу ниӀматаш царний ахь ойла яр царний. Нагахь санна хьо иштта ойла еш валахьа, тӀаккха ийман чӀагӀлур ду хьуна. АллахӀ Дала делла ниӀматаш мел дукха ду вайн? БӀаьрса, хӀокху адаман тӀехь дагардина ца валлал мел дукха ниӀматаш ду. Ризкъ, вайн цхьа шийлонехь вац вай. АллахӀ Дала массо а кепара ниӀматаш делла вайн, цу ниӀматашна ойла яр. Иштта нагахь санна вай ойла еш хилахь, АллахӀ Дала Шен безачарах дийр ма ду вай. Вай ийманаш чӀагӀлур ма ду вай, вай иштта ойла еш хилахь. Цул тӀаьхьа боху, дуьххьара ойла ер ду хьуна боху, АллахӀан кхолламашкахь, тӀаккха АллахӀа хьуна делла долу ниӀматашна ойла ер ду хьуна. Цул тӀаьхьа, إكثار من ذكره سبحانه, дуккха АллахӀ хьехор ду хьуна боху. СубхьаналлахӀ олийла, АлхьамдулиллахӀ олийла, АстагӀфируллахӀ олийла. Муьлххачу кепара АллахӀ хьахор ду хьуна боху. Хьо сих-сиха ойла еш волахь, хьайна АллахӀа делла долу ниӀматан, АллахӀ Дала кхоьллина болу кхолламашна хьо ойла еш волахь, цул тӀаьхьа сих-сиха АллахӀ хьахош хьо валахь, тӀаккха АллахӀ везар хьуна даг чу догӀур ду хьуна боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйу доссадо делара хьуна боху, и ГӀарул Хьира лелаш волуш. Делан Элчанна вахьйу, и Къуръан доссар масех кепара хуьлуш хилла хи. Цхьаъ цунна малика, Жабраил малика, шен АллахӀ Дала кхоьллина суртехь догӀуш хилла цуьнан. ШолгӀа кепара и Жабраил малика адамийн суртехь догӀуш хилла цуьнан. Да догӀий, цо цунна Къуръан доьшуш хилла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанна дагахь Ӏемаш хилла цо. Цул тӀаьхьа цо вайна хьакхачош хилла. КхоалгӀа некъ бу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалбаьккхина, и уггар хала хилла Делан Элчанна. И йолу кхоалгӀа долу дакъа вахьйу. Делан Элчанна гуш ца хилла и малик. Амма эчиг хӀума тоьхча, цунна хезаш йолу гӀовгӀа муха хуьлу, иштта гӀовгӀа хезаш хилла Делан Элчанна. И гӀовгӀа дӀа ма яьллинехь, цул тӀаьхьа цу малико аьлла долу, цу малико шена дийцина долу вахьйу, и Къуръан дагахь Ӏемаш хилла цунна. Делан Элчано аьлла, уггар халаниг и дара шена. Зайд бин Сабит бохуш Делан Элчан сахьаби ву-кх. Иза цхьана дийнахь Делан Элча волчу хенахь Ӏаш волуш, Делан Элчан ког гола шен кога тӀехь яра боху. Цуьнга вахьйу ма доссинехь, вахьйу доссадо делара хьуна, цӀеххьана Делан Элчан гола язъелира хьуна боху. И гола язъелча шена кхера ма веллера ша, шен ког эккхарна кхера ма веллера ша, оццул чӀогӀа даза ма деллера цунна дегӀ. Иштта а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхоалгӀа дакъа, вай дуьйцуш долу кхоалгӀа дакъа вахьйу шена дузучу хенахь, ша эмкалахь чӀогӀа хьайга ду-кх и эмкал. И эмкало мел дукха, мел еза хӀумаш хьо. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал тӀе а хиъна воьдуш волуш, шена и вахьйу доссича, и эмкал тӀе чӀогӀа и вазлой охьа ма хаьара. Оццул чӀогӀа дазлуш хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и вахьйу. Цундела Делан Элчано чӀогӀа бала хьегна шуна, чӀогӀа хало лайна шуна и вахьйу шена дузучу хенахь. И вахьйу дузучу хенахь хилла болу бала бен кхин цхьа а бала ца лайна аьлча, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тоам ма барий, оццул чӀогӀа бала ма лайна цо. Иццал Делан Элчано бала а лайна, вайна хӀинца аьтто а баьлла, Къуръан Ӏамадан, Къуръан деша, иццал баьлла болу пайда ма доккха ниӀмат дуй. Ма АллахӀ Дала вайна хӀинца муьлххачунна Къуръан Ӏамадан, Къуръан деша аьтто бо вайна. АллахӀ Дала нагахь санна вай мархи баттахь дешна долу цхьа элп дешшехь, 10 дакъа, 10 дакъа тӀера 700 дакъа и кхаччалц сов йоккхуш, и ял язъеш ма ю, мел дукха вайх Къуръан деша хууш боцуш. Делан Элча оццул бала хьоьгуш, оццул хало хьоьгуш, шена тӀедоссина ду и Делан Элча, иццал бала хьегна Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, иццал хало хьегна цо. Тахана оццул аьтто баьлча, чӀогӀа гӀийла дӀатесна ду шуна вай Къуръан. Къуръан доьшуш кӀезиг нах бу шуна вай. Деша дезаш долчуьнга хьаьжжа бохург ду шуна вай. ТӀаккха хӀара вахьйу доссар цӀеххьана, и вахьйу чӀогӀа хала хӀума ду и. И вахьйу цӀеххьана доьсча, цкъа и вахьйу дуьйцуш хеза воцучунна чӀогӀа хала болх бу хӀара вахьйу доссар. Цундела Делан Элчано, Делан Элчане АллахӀ Дала и вахьйу доссар муха хилла, цунна этапаш муха хилла дуьйцур ду-кх вай. Бухарис дийцина ду-кх Ӏаишатегара, Дела реза хила цунна, Делан Элчанна иза вахьйу муха доьссина. Ӏаишас боху: «أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة». Уггар дуьххьара Делан Элчане доьссина долу вахьйу мича агӀор муха дӀадоладелла дара аьлча, цунна гина долу гӀан дара боху. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамаралла доссий ду шуна. Пайхамаралла доссий Делан Элчанна гӀан гуш хилла, и гӀан ма гиннехь шена, и шена гӀан ма гарра дийнахь дуьхьал хӀуттуш хилла боху цо. Дуьххьара и дара хьуна боху. «فكان لا يرى رؤيا». И гуш вацара хьуна цхьа а гӀан «إلا جاءت مثل فلق الصبح». Шена и ган ма гарра дийнахь дуьхьал хӀоттий бен гӀан гуш вацара хьуна. «ثم حبب إليه الخلاء». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша валар дезадаритара хьуна цо. «وكان يخلو بغار الحراء». Цул тӀаьхьа и ГӀарул Хьира бохуш вай йийцина йолу метте водара хьуна и ша волуш, цигахь АллахӀан Ӏибадат деш, и меттиг езаш хилла цо. فيتحنث فيه الليالي. Цул тӀаьхьа цо Ӏибадат дора хьуна цигахь, ليالي, цхьацца буьйсанашка, ذوات عدد, цхьа масех буьйсанашкахь цигахь хан яккхара хьуна цо. قبل أن ينزع إلى أهله, шен ахӀли юха валале. Цигахь цхьа хан йоккхуш хилла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха вогӀуш хилла, юха шен даа мала а оьций, юха воьдуш хилла. Иштта вахьйу доссале цхьа жима хан йисинчунна хилла долу хӀума ду хӀара, ГӀару Хьира и волавалар. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ГӀару Хьира тӀехь волуш, цӀеххьана цхьа адам дуьхьал хӀоттар бах цо. ТӀаккха Делан Элчано кхеравелира бах, ша буьйсанна юккъара цхьа цӀеххьана адам дуьхьал хӀоттича кхера муха хир вац. Дуьхьал хӀоттича элира бах: «اقرأ», деша. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай еша хууш, я яздан хууш ма вацара вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано элира бах: «ما أنا بقارئ», ша деша хууш ма вац, шена еша ма ца хаьа, элира бах. ТӀаккха и Делан Элча дӀавуьжуш, цхьа куза бара бах Делан Элчанца. И куза хьа а эцна, цу кузанца царна тӀетӀаӀийдара бах Жабраил малико вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀетӀаӀийдар дуьйцу хьуна вай Делан Элчано, ша оьхуш ма моттара шена, иццал чӀогӀа тӀетӀаӀийдина ша, ша леш ма моттара шена, иццал чӀогӀа тӀетӀа ма Ӏийдина ша. ДӀахийцара ша цӀа. Юха элира шега: «اقرأ». Юха тӀетӀаӀийдара ша шолгӀа. Ша леш ма моттара шена шолгӀа. Иштта кхоалгӀа тӀетӀа ма Ӏийдара ша. Цул тӀаьхьа иза малик ву дийцаро, иза Жабраил малик ву, дийшина хьуна кхидӀа дерг: «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق», аьлла, «اقرأ», Ӏалакъ чуьра дуьххьара кхин аят доьссира хьуна бах Делан Элчано. Дукха чӀогӀа кхеравелла волуш ша хьаьжна цӀа веара хьуна бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша хьаьжна чу а ваьлла, Хадижат йолчу а ван, дукха кхеравелла элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀахьарчаве, дӀахьулве ша, дӀахьулве ша. Цул тӀаьхьа цара дӀахьулйира, цуьнгара иза кхерам дӀа ма баханехьа, Делан Элчано элира бах, ша валан кхеравеллера ша, ма чӀогӀа, мел чӀогӀа тӀетӀаӀийнера ша. Цул тӀаьхьа Хадижата элира бах: «Баккъалла хала волчун гӀо деш ву хьо, хьаша лоруш ву хьо», аьлла, Делан Элчанна уггар хаза сифаташ дийца волавелира бах Хадижат, шен цӀийндега, вай Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа элира бах Хадижас: «Баккъалла хьо санна верг АллахӀ Дала хӀаллаквийр ма вац, АллахӀ Дала хьо саннарг тесавуьйтур ма вац», аьлла, цунна Хадижатан девешин кӀант вара бах Варакъат бин Навфал бохуш. И Варакъат бин Навфала жахӀил заманахьа керста дин, эрмало дин тӀелаьцна вара иза, Ӏийса-пайхамар цӀена долу дин тӀехьа вара и. ТӀаккха Ӏибрани бохуш долу мотт хууш вара иза, Инжила, Таврата доьшуш, цу чохь дерг а хууш вара бах и Варакъат бин Навфал. ТӀаккха Хадижат шен хӀусамда вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцна, иза Варакъат бин Навфал волчу вигира бах вай Делан Элча. Цунна тӀе а вигина, Хадижас элира бах: «ЛадогӀахьа, хьайн вешин кӀант яра, хьайн вешин кӀант яра», аьлла, «ЛадогӀахьа», элира бах. Варакъат бин Навфал вукху стаг хилла, бӀаьрса а ца хилла цунна. Делан Элчано шега хилларг дийца ма дийцинехь, цу Варакъат бин Навфалс элира бах: «Баккъалла а хьуна деана хилла долу малик Муса-пайхамар доьссина долу малик ду хьуна», элира бах. ТӀаккха элира бах цу Варакъат бин Навфалс: «Жима хуьлийла, жима вай хилла велара ша. Жима, жима хилла велара ша, хьо хьан къамо аравоккхучу хенахь. Хьо хьайн къамо аравоккхур ву бахарг дуй». ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цецвелира бах: «Ша шен къамо ара муха воккхур, шен махкара ара муха воккхур ву ша? Ша, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тешаме верг, бакъвуьйш верг аьлла вовшаш ма хилла, Мухьаммад аьлла вовшаш ма ца хилла, иццал ша лоруш волу шен къамо ша ара муха воккхур ву», аьлла, цецваьлла хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано элира бах: «أو مخرجيهم», ша ара воккхур ву цара, элира бах. Цецваьлла Делан Элча. Варакъат бин Навфалс элира бах: «Цхьа а элча веана ма вац хьуна, хьоьга дохьуш веана, шен къамо араваьккхиний, Ӏазап диний бен цхьа а элча ма вац хьуна», элира бах цу Варакъат бин Навфалс. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира, аравелла чӀогӀа хазахетар хилира бах Делан Элчанна. АллахӀ Дала хаьржина элча ву ша аьлла, цунна шен кхаъ баьккхича чӀогӀа хазахетар хилира хьуна бах. Цул тӀаьхьа цхьа жима денош а ца девлира, Варакъат бин Навфал дӀакхелхира бах. И деана хилла долу вахьйу дӀасецира Делан Элчане. Кхин догӀуш дацара малик. Делан Элча чӀогӀа шовкъане велира бах. догӀуш малик дац цунна, ша кхеравелла дӀаведа дела, АллахӀ Дала ша хаьржина болчарна юкъара араваьккхина те аьлла, кхеравелла хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша и дуьххьара доьссина хилла долу ГӀарул Хьираи юх-юха воьдуш хилла, чӀогӀа сингаттам боьссина-кх вайн Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа гӀайгӀа беана-кх цуьнан. И доьссина долу вахьйу кхин дуссар доцуш дӀадаьлла моьттуш кхеравелла хилла-кх вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа иза вахьйу дӀахаьддина хан, Ӏеламнаха юкъахь разногласие ю, цхьацца болчара 40 дийнахь хилла, вукхара ялх баттахь хилла, кхаа баттахь хилла аьлларг ду, тӀаккха царна юкъахь разногласие хилла-кх. ХӀунаг ду, мел хан яьлла ца хаьа, амма и хан я хууш дерг, иза цу юкъа хан яьлла, и вахьйу дӀахаьдда хилар. Цул тӀаьхьа и ГӀарул Хьираи юха хьавогӀуш волуш, юха Жабраил малик юха деара цунна: «يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر», аьлла, шолгӀа аяташ доссара цуьнга. И аяташ ма доьссинехь, юха ведда Хадижат йолчу хьавеара. Цул тӀаьхьа хазахетар хилар боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала ша цу вахьех дӀахадийна ца хилар хиларна, и юхадеана чӀогӀа самукъаделар боху вайн Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа вайн Делан Элча шега доссийна долу вахьйу, шега йоссийна, шега елла йолу мисси олу цунах, и мисси дӀакхайкхо волавелар боху. Шен тӀебиллина болх дӀакхайкхо волавелар боху вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа кхаа шарахь къайлаха дӀакхайкхийра боху Делан Элчано вайн дин. ИншааллахӀ, тӀедогӀуш долу хутбашкахь вайн Делан Элчан дийцарш дийца хьовсур ду вай. И дийцарш дийцар хӀун бахьана ду аьлча, вай ма-аллара, муьлхха дакъа а вайн Делан Элчан дахарх хьаэцча, цунах Дала доккха масал ду вайн, вайна эца боккха пайда бу цунах. ИншааллахӀ, и пайда хьабастарца, и пайда эцарца къахьоьгур ду-кх вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.